Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua sawv daws, zoo siab tau txais koj thiaj los saib thiab los mloog kuv nyob rau lub sij hawm no. Tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tham yog kuv yuav tham lub ntsiab lus hais tias txhob tsoo vaj tsoo tsev, tsoo twj tsoo tais. Yog li ntawd, caw koj tig los peb koom mloog koom kawm ua ib ke tus phooj ywg. Ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, leej twg los yeej txawj chim, leej twg los yeej txawj npau taws rau qee lub sij hawm uas tsis haum siab. Tsis hais niam txiv txij nkawm lossis me tub me nyuam lossis nkauj muam nraug nus. Mas yog li ntawd, ib tug zej neeg rau hauv lub ntiaj teb no lawm nws yeej muaj lub siab uas txawj npau taws, txawj chim, siab luv siab ceev. Txawm npaum li ntawd los thov chim twj ywm thiab npau taws twj ywm rau hauv koj tus kheej xwb. Txhob xyaum hais tias npau taws chim siab tuaj lawm ces ncaws tsev, ncaws tej phab ntsa tsev, cuam rooj cuam tog lossis cuam puas tsav puas yam uas ncaj ntawm koj txhais tes, mus tsoo tej vaj tej tsev, raug tej qhov muag tsev, tej maum kaum tsev sab nraud sab hauv. Txhob xyaum ua li ntawd, vim rau qhov hais tias txhua txhua yam uas koj yuav ntaus koj yuav tsoo hauv koj lub vaj lub tsev, nws puav leej yog ib qho uas tseem ceeb rau koj tshaj plaws. Yog vim li cas thiaj hais tias tseem ceeb? Vim rau qhov hais tias lub tsev, koj twb ua tau lub tsev lossis koj niam koj txiv twb ua tau lub tsev ntawd lawm. Lub tsev yog ib lub tseem ceeb tshaj plaws, yuav tiv thaiv tshav kub los nag, nag xob nag cua los nws yog lub tiv thaiv koj. Thaum tsis muaj lub tsev lawm koj yuav mus nkaum qhov twg? Txawm yog hais tias koj yuav mus nkaum rau hauv tej nplooj tsawb, tej qab ntoo, tej nplooj ntoo xwb los nws yeej tsis npaum li lub tsev. Rau qhov hais tias lub tsev ntawd tawm dag tawm zog thiaj li tau ib lub tsev los nyob zoo li ntawd. Txawm koj ua tau lub tsev siab thiab qes loj thiab me zoo li lub cooj qaib xwb los nws twb yog ib lub tsev uas koj ua tau lawm. Es koj yuav nyob rau hauv yam kaj siab lug, yog hais tias tsis muaj lub tsev ntawd lawm, koj yeej tsis zoo siab tsis kaj siab npaum li muaj lub tsev. Thaum koj tsis muaj lub tsev lawm, koj twb yuav mus thov nrog luag nyob, seb leej twg kam koj yuav mus nrog lawv nyob. Txawm yog hais tias lawv ho tsis kam koj mus nyob hauv lawv lub tsev los koj twb yeej thov kom lawv cia koj pw lossis nyob rau ntawm lawv tej cooj qaib nkauj npuas, tsev nyuj tsev taws tej yam li no, koj twb zoo siab lawv hais tias yog ib lub tsev rau koj nyob lawm. Qhov txuas ntxiv mus yog tej rooj tej tog hauv vaj hauv tsev. Tej rooj tej tog ntawd los twb puav leej yog koj tsim lossis koj niam koj txiv yog tus tsim cov rooj cov tog tej txaj chaw pw ntawd es koj thiaj li tau nyob tau pw. Yog hais tias tsis muaj tej ntawd lawm, koj yuav pw hauv av koj twb pw tsis tau ntev, thiab koj txawm pw los koj yeej muaj lub siab xav hais tias xav pw saum txaj tsis xav pw hauv av. Txawm yog hais tias coj hnub 10 hmo los koj yeej xav ntsoov lub txaj, koj xav pw saum lub txaj. Muaj ib hnub twg koj yuav tsum ua kom tau lub txaj rau koj pw xwb. Mas yog li ntawd niam thiab txiv twb ua tau lub txaj rau koj pw lawm lossis koj tus kheej twb ua tau lub txaj rau koj pw lawm. Tsim nyog koj yuav tau fwm koj lub txaj thiab koj txhob ncaws koj tej txaj koj tej rooj tej tog. Tej rooj tej tog ntawd los twb yeej yog tsim los ntawm koj ob txhais tes lossis koj niam koj txiv lawv, lossis nej yeej tshwm nyiaj mus yuav thiaj li tau tej rooj tej tog ntawd. Tej lauj kaub tais diav los ib yam nkaus li ntawd thiab, yeej yog nej tshwm nyiaj mus yuav thiaj li tau tej lauj kaub tais diav, tsis hais me lauj kaub loj lauj kaub me, me tais diav loj tais diav me li. Yog hais tias koj chim siab tuaj mus lawm es koj muab tej ntawd tsoo pluav tag zuav tag thiab koj muab tej ntawd cuam laim rau qhov ub qhov no, ib zaug tsis puas los ib zaug yeej yuav tsum puas, vim rau qhov hais tias koj tsis yog cuam ib ob zaug xwb. Yog koj kov kam li ntawd lawm ces koj yuav tsoo kam li ntawd ces koj yuav 100 zaus los koj yuav tsoo 100 zaus li, ces koj yuav muab tej ntawd ua puas kom tag mus li. Ces thiaj hais tias txhua tsav yam hauv koj lub cuab lub yig koj lub vaj lub tsev nws kuj yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws li rau koj. Nws kuj tsis tau txhawv hais tias tej ntawd koj tsoo es yuav phim dab qhuas, nws kuj tsis yog yuav mus rau dab qhuas, tab sis txhua yam nyob hauv koj lub vaj lub tsev nws yog koj lub neej. Yog hais tias koj tau lub twj lub tais tshiab, los koj sij muab tsoo, ces nws yuav pluav yuav puas mus li xwb. Koj tau ib lub tog tshiab los koj muab tsoo puas tag dam tag, es koj ua li no es koj yuav tsav dab tsi ntxiv? Tsis muaj dab tsi yuav tsav ntxiv rau koj lawm, vim rau qhov hais tias koj txawm yuav tau pes tsawg yam tshiab, pes tsawg lub tshiab thiab tsim tau pes tsawg qhov tshiab los koj yeej yuav muab tsoo kom puas kom tag rov qab mus li. Thaum koj zoo li no lawm no ces koj lub neej koj thiaj li tsis tshua muaj dab tsi txaus nyob rau hauv, vim rau qhov koj yog tus tsim tab sis koj ho yog tus rhuav thiab no es koj ua dab tsi li ntawd? Cas koj tsis cia kom txhua tsav txhua yam nyob es kom koj muaj txhij muaj txhua muaj puv npo rau ntawd? Txawm yog yuav qub yuav phem li cas los yog qhov koj muab siv es nws txawj puas txawj qub txawj phem xwb, nws txawj ntuag, nws txawj zuav, nws txawj puas xwb. Nws tsis yog hais tias koj npau taws es koj txhob txwm muab tsoo li ub li no. Tej twj tej taig, tej vaj tej tsev, tej lauj kaub, tej rooj tej tog, tej qhov cub li no, nws tsis tub qaug koj dab tsi. Koj tsuas nrog koj muaj koj lwm yam kev sib cav sib chim nrog lwm tus es koj ncaws rooj ncaws tog li ntawd xwb. Es koj tsuas nrog koj muaj koj teeb meem li ntawd es koj muab tej ntawd ncaws ua dab tsi? Cuag nkaus li lawv tau nrog koj sib cav sib ceg, nrog koj twv lossis twv koj kom koj muab lawv ncaws, lawv ntaus lossis lawv rhuav. Koj ua li ntawd tsis yog lawm es thov koj tus uas nyiam nyiam tsoo vaj tsoo tsev, tsoo twj tsoo tais, tsoo rooj tsoo tog, ncaws qhov cub, ncaws maum kaum tsev, txhua tsav txhua yam, txhob ncaws li ntawd nawb mog. Koj ncaws ncaws li ntawd kam ces koj lub neej nws yuav tsis xyov hauj xyov xyeem rau koj, nws yuav tsis muaj kev phim dab qhuas dab tsi los mas. Tiam sis yam khoom uas koj tsim tau li puas tab kuv hais ntawd na, yam ntawd nws yuav txawj puas txawj tawg mus vim yog koj tsoo. Yog hais tias koj tsis txhob ncaws, txhob ntaus, txhob tsoo, nws yuav nyob nrog koj ntev ntev thiab yuav kav ntev ntev rau koj, ces koj cov nyiaj uas koj pheej coj mus yuav dua tshiab ntawd nws yuav nyob ntev ntev nrog koj ib yam nkaus li thiab. Ces koj muab cov nyiaj uas koj coj mus yuav tej nyuag khoom es koj tsoo ntawd xwb na, koj muab khaws cia lossis koj coj mus yuav lwm yam qab qab rau nej cov niam txiv tub noj lossis mus yuav yam uas koj ntshaw, qhov ntawd nws twb yog ib qho lawm. Yog hais tias koj tsis ua li kuv hais no es koj sim muab tsoo, koj tsoo hnub no, tag kis koj rov qab mus yuav dua tshiab, lossis lwm lub hlis koj txawm sim rov qab tsoo dua, koj rov qab mus yuav dua tshiab, es koj yuav ib sij poob ib teg nyiaj lossis koj pheej yuav siv koj lub sij hawm mus txua lub rooj lub tog uas koj muab ntaus tawg ncaws tawg ntawd, lossis koj xuas riam tsuav es puas tag ntawd lawm, koj tseem yuav xiam koj lub sij hawm ntawd los mus txua rooj txua tog los mus tsim ib co tshiab, lossis nyiaj txiag mus yuav dua ib co tshiab. Qhov ntawm no yog koj pheej ua li no ces zoo li koj yeej tsis muaj dab tsi nyob rau hauv koj lub neej, vim rau qhov hais tias nws tsis yog tim leej twg ho yog tim koj tib leeg xwb, koj tib tug tib leeg koj nyiam ua li ntawd tsoo li ntawd, tej no thiaj li puas tag li no. Ces koj tsis txawj ceev koj lub neej, koj tej khoom vaj khoom tsev, es koj chim koj npav lub ntaus lub ncaws lub tsoo tej khoom no kom puas kom tag mus koj mam tsim dua tshiab xwb ces qhov ntawm no yog koj tsis txawj ceev koj lub sij hawm lossis siv koj lub sij hawm kom muaj nuj nqis, txhais tau hais tias yog koj tsis muab tej ntawd ua puas, ces koj yeej tsis tau yuav ib sij mus tsim ib lub tshiab es siv koj tej nyuag sij hawm ntawd mus ua tej yam nyuag uas koj muab rhuav ntawd, lossis tej me nyiaj txiag koj khaws tsis tau vim rau qhov hais tias koj muab tsoo puas tag koj ib sij rov qab mus yuav ib lub li ntawd. Ces koj yog ib tug neeg uas koj tsis txawj balance lossis siv koj cov nyiaj txiag lossis thiab koj lub sij hawm kom muaj nuj nqis mus ua lwm yam, es koj sim muab nkim mus rau tej nyuag uas koj rov qab ua rau koj tus kheej ntawd xwb. Mas yog li no koj yuav tau tig mus xav cov lus no, tig rov qab mus saib ib muag seb koj tus uas nyiam nyiam tsoo vaj tsoo tsev tsoo rooj tsoo tog puas tag li ntawd lawm es los lawm pes tsawg lub thiab pes tsawg zaum es koj ho rov tau tsim pes tsawg lub pes tsawg zaum. Txawm yog hais tias koj ho tsis tau mus yuav tshiab lossis tsis tau mus tsim los koj sim muab iav tsom tig rov qab mus saib seb yam khoom uas thaum koj muab ua puas ntawd nws nyob qhov twg. Yog hais tias koj tsis muab ua puas li ntawd, nws yeej tseem niaj hnub nrog koj nyob hauv koj lub vaj lub tsev. Koj yeej tsis tau nyuaj siab yuav mus yuav dua lub tshiab lossis nyuaj siab hais tias yuav mus tsim dua ib lub tshiab ib yam tshiab, tab sis pheej tsis muaj sij hawm no. Mas yog li ntawd kuv qhia rau koj hais tias yog koj yog ib tug neeg zoo li kuv hais dhau los ntawd no ces thov koj hloov koj lub siab lub ntsws, Thaum koj chim chim lawm los koj yeej meem uv uv koj txhais tes txhais taw, tsis txhob tsa lub nrig mus ntaus mus ncaws tej khoom ntawd ua pov ya ris rws rau qhov txhia chaw, ncaj qaib los ncaws qaib, ncaj aub los ncaws aub, ncaj npua los ncaws npua. Ua tej yam li no yog ib yam phem cwj pwm uas tsis zoo tshaj plaws li rau koj tej me tub me nyuam pom lossis koj yog ib tug uas tsis tau muaj txiv tsis tau muaj poj niam na, los yeej yog ib qho phem cwj pwm rau koj tej hlob lossis tej yau saib thiab pom zoo li ntawd. Ces qhov ntawd ces yog koj ua kam li ntawd ces cov neeg ib ncig ntawm koj hauv lub vaj lub tsev hauv, lawv pom ces lawv yuav xyaum li koj. Yog tus txawj xav ces lawv tsis xyaum, tab sis mas tus tsis txawj xav, tshwj xeeb tshaj plaws yog tej me yau, lawv yuav xyaum, vim rau qhov hais tias lawv loj hlob los ntawm tsev neeg uas tsis hais tus leej txiv, lawv txiv uas txiv tsev ntawd pom lossis tus niam tsev ntawd pom lossis lawv tej nus muag ntawd na, lawv loj hlob los ntawm tus neeg uas nyiam nyiam tsoo nyiam nyiam ncaws li ntawd ces lawv yuav kawm ncaws ib yam nkaus li ntawd thiab. Vim rau qhov hais tias koj yog tus muaj tus cwj pwm ntawd rau nws kawm ces tej me tub me nyuam yuav kawm mus zoo li ntawd. Ces txhua txhua zaum koj chim siab koj xav hais tias koj ntaus thiab ncaws tej rooj tej tog zoo li no ua rau koj lub siab nqig, tab sis thaum koj siab nqig tag, koj yuav tu siab heev hais tias yog vim li cas ib pliag ntshis xwb koj yuav muab tej yam khoom hauv vaj hauv tsev, tej yam tseem ceeb li ntawd tsoo puas tag. Es koj tus uas muaj poj niam lossis muaj txiv ntawd es koj yog tus uas tsoo cov twj cov tais lossis tej vaj tej tsev zoo li no, koj ua rau koj tus me niam tsev lossis koj tus me txiv tsev mas chim siab tshaj plaws rau yam khoom uas koj muab tsoo puas tag ntawd. Thaum nws chim siab nws hais koj los koj tseem yuav nrog nws cam ib zaj ntxiv txog tej khoom no thiab. Nws qhia koj hais tias ua cas koj yuav muab tsoo puas tag li ntawd li, khuv xim tshaj plaws. Nws tham tu siab nrho txog yam txoj kev khuv xim tej khoom ntawd vim yog hais tias tsis muaj nyiaj yuav mus yuav ntxiv lossis tsis muaj lub sij hawm yuav mus tsim mus txua ntxiv. Tej yam li no los koj tseem chim, koj tseem nrog nws sib cav sib ceg ntau tsav ntau yam tuaj. Thaum uas ho los mus sib hais txog tej yam khoom li no vim yog nws khuv xim heev li, tseem cav ua rau koj haj yam tsoo ntxiv tuaj thiab. Mas yog li ntawd kuv thov kom nej cov niam tsev txiv tsev lossis cov me tub me ntxhais uas nej nyiam nyiam tsoo tej vaj tej tsev tej twj tej tais, tej rooj tej tog li no no ces thov tso tseg, es tsis txhob ua li ntawd ib zaug ntxiv lawm nawb mog. Ua tag los yeej tsis tsav dab tsi tuaj, yim ua ces zoo li kuj yim pluag ntxiv xwb. Qhov pluag no vim rau qhov hais tias koj pheej yuav tau mus yuav tshiab tsim dua tshiab ces ua ua rau yus pluag kug tag los yog vim yog yus tib tug cwj pwm uas yus coj ntawd xwb nawb mog. Es nco ntsoov hais tias cov lus hnub no kuv tham tsis yog kuv lam tham xwb, tiam sis yog kuv tham kom sawv daws siv, tsis hais koj los kuv, peb coj mus siv rau hauv peb lub neej, es txhim kho peb lub neej ces yog peb kho ntawm peb tus kheej los mus li no. Yog hais tias peb yog ib tug uas nyiam nyiam ua li tsoo li kuv hais ntawd los mus nawb mog. Yog li ntawd no ces kuv tsuas yog tham me ntsis los mus xaus li no xwb es vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas thiab nej yuav nkag siab zoo txog zaj kuv tham hnub no. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua. Ntawm no kuv yog Paj Taub Xeem Yaj niam Zam Nplooj Xyooj, sawv daws nyob zoo.